Wszyscy powtarzają, że to jedna z najładniejszych i najłatwiejszych roślin na start. Po czym setki początkujących akwarystów z frustracją patrzy, jak jej liście czarnieją albo co gorsza kompletnie gniją. Mikrozorium oskrzydlone to prawdziwy twardziel, który wybaczy Ci niemal wszystko. Braki w oświetleniu, brak dwutlenku węgla suplementowanego osobno z butli wysokociśnieniowej i wahania temperatury. Ale zabije go jeden najbardziej podstawowy błąd popełniany już w pierwszych sekundach aranżacji akwarium. Jeśli jesteś ciekaw, co robisz nie tak już na samym początku z tą rośliną, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Dziś w Atlasie Roślin Akwariowych bierzemy na warsztat gatunek, który wywraca do góry nogami klasyczne podejście sadzenia roślin. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się z bliska Microzorium pteropus. Aquascaping TV. Wszyscy zainteresowani roślinami akwariowymi powinni być usatysfakcjonowani. Partnerzy kanału. Firma Hobby. Wyłączny dystrybutor marki Sera i Fluval. Plantika. Największy sklep internetowy z akwarystyką i oczkiem wodnym. Ponad 10 000 produktów. Pozwólcie, że zaczniemy od tego, z czym mamy w ogóle do czynienia, a w zasadzie z jaką rośliną. Microzorium oskrzydlone nie jest typową rośliną wodną, do jakich przyzwyczaiła nas większość asortymentu w sklepach zoologicznych. Pochodzi z wilgotnych rejonów Azji Południowo-Wschodniej, gdzie zasiedla brzegi szybko płynących strumieni, wodospadów i rzek. Należy do obszernej rodziny paprotkowatych, co z biologicznego punktu widzenia ma jednak kolosalne znaczenie dla sposobu, w jaki ta roślina funkcjonuje w naszym domowym zbiorniku. I może w tym miejscu wielu z Was teraz zdziwię, ale w naturze ta roślina rzadko rośnie stale zanurzona pod wodą. Żeby Was zmusić do jeszcze większego zastanowienia, powiem tylko tyle, że większość roślin, które macie w swoich zbiornikach, właśnie rośnie na powierzchni, a nie pod wodą, w środowisku naturalnym. Microzorium zawsze i wszędzie funkcjonuje jako epifit rosnący na kamieniach i pniach drzew, które okresowo są zalewane podczas pory deszczowej. Możliwe, że teraz wielu z Was drapie się po głowach, dlatego w skrócie telegraficznym, co to są epifity? Epifity to po prostu rośliny, które rosną na innych roślinach, najczęściej na drzewach, na korzeniach, ale też na kamieniach, ale nie pasożytują na nich. To ewolucyjne przystosowanie sprawiło, że wykształciły niezwykle silny system mocowania, a jednocześnie całkowicie zatraciły potrzebę wpuszczania korzeni głęboko w glebę w poszukiwaniu składników odżywczych. I to właśnie taki mały niuans, który często pomijacie. Wkładacie korzenie Microzorium do podłoża, a to wielki błąd. A okazuje się, że wiedza o jej azjatyckim nadrzecznym pochodzeniu to klucz do sukcesu, ponieważ opowiada nam, że roślina ta ewolucyjnie uwielbia przepływ wody i twarde powierzchnie, a nie stojącą, duszną wodę i bogate substraty. Teraz płynnie przechodzimy do wyglądu i wielkości. Microzorium to roślina, która uczy cierpliwości, ale w zamian potrafi odwdzięczyć się spektakularnym pięknem. Osobiście widziałem zbiorniki stworzone tylko i wyłącznie z tej rośliny, które wyglądały zjawiskowo. W klasycznej odmianie osiągają zazwyczaj od 15 do 30 cm wysokości, choć w wieloletnich, stabilnych zbiornikach pojedyncze liście mogą swobodnie przekroczyć tę barierę. W przypadku Microzorium pteropus szerokość to raczej pojęcie względne, ponieważ roślina rozrasta się na boki poprzez swoje pełzające kłącza.
Z biegiem lat z jednej sadzonki potrafi powstać potężny, gęsty krzew zajmujący niejednokrotnie kilkadziesiąt centymetrów kwadratowych naszej aranżacji. Same liście są twarde, skórzaste, ja bym powiedział nawet takie lekko szorstkie, o soczystym zielonym odcieniu i lekko pofałdowanych brzegach. Ich struktura sprawia, że są one rzadko zjadane przez ryby roślinożerne, co czyni ten gatunek idealnym wyborem do zbiorników z afrykańskimi pielnicami czy większymi rybami. W tym miejscu musimy poruszyć kwestię, która na forach internetowych wraca jak bumerang i często wywołuje niepotrzebną panikę. Wielu początkujących akwarystów zauważa na spodniej stronie liści regularne, rudo-brązowe, a czasem czarne wypustki ułożone w równych rzędach. Zazwyczaj reakcją mniej doświadczonych akwarystów jest diagnoza jakiejś śmiertelnej choroby roślin lub ataku pasożytów. Tymczasem jest wręcz odwrotnie. Wszystko idzie w dobrą stronę z tą rośliną, dlatego że to są po prostu zarodnie, w których znajdują się zarodniki nowych roślin. Pamiętajmy, że mówimy o paproci, a to jest jej naturalny, biologiczny element budowy. I te kropki oznaczają raczej to, że roślina dojrzewa, a nie umiera. I w ten sposób docieramy do najważniejszego etapu, czyli sadzenia Microzorium pteropus. I to właśnie tutaj, jak wspomniałem na początku tego materiału, dochodzi do tak zwanej rzezi tych pięknych roślin. Jak już mówiłem wcześniej, Microzorium oskrzydlone jest epifitem. Głównym organem Microzorium, można nazwać tak sercem całej struktury, są zielone, grube kłącza, z których wyrastają liście do góry, a ciemnobrązowe, owłosione korzenie czepne, jak się domyślamy, do dołu. Te ciemnobrązowe korzenie służą wyłącznie do zakotwiczenia rośliny na twardej powierzchni. No i właśnie, jeśli to kłącze wsadzisz do piasku, żwiru, czy nawet do najlepszego podłoża aktywnego prosto z Japonii, odetniesz mu dostęp do tlenu zawartego w wodzie. Chronologia zdarzeń będzie następująca. Najpierw zgnije kłącze, następnie liście opadną, a po czym zgnije cała roślina. Uwaga kochani, Microzorium osadzamy wyłącznie na dekoracjach takich jak kamienie czy korzenie. Ja robię to na różne sposoby. Jeżeli są szczeliny w kamieniach, po staram się robić to bez kleju, ale użycie kleju cyjanoakrylowego też najbardziej się do tego nadaje. A znaczy ogólnie mam taką zasadę, jeżeli jest możliwość bez kleju, robię to bez kleju, jeżeli muszę użyć kleju, no to po prostu to robię. No i pewnie znajdą się też teraz głosy, jak kleić właśnie rośliny do dekoracji. Klej cyjanoakrylowy, najlepiej w żelu, nakładamy cienką warstwę na kamień lub korzeń, przykładamy do tego roślinę, po chwili roślina przyłapana zostaje przez klej i po prostu rośnie. I tutaj taka mała kolejna wskazówka dla Was. Warto pamiętać, że klej pod wodą robi się biały, dlatego nakładamy go oszczędnie, aby nie szpecić aranżacji, zanim rośliny go po prostu nie zarosną. Oczywiście jest jeszcze stary, oldschoolowy sposób, a więc wiązanie takich roślin czy mchów żyłką wędkarską, czy specjalnymi nićmi bawełnianymi, które po kilku miesiącach same się w wodzie rozpuszczą, albo po prostu je usuwamy, kiedy widzimy, że dana roślina już się przyczepiła do dekoracji. Ale tak jak już mówiłem wcześniej, najmniej inwazyjnym sposobem jest po prostu włożenie takiej rośliny w szczelinę kamieni korzeni. Jeśli chodzi o parametry wody, oświetlenie i nawożenie, Microzorium jest wręcz definicją rośliny nisko wymagającej, ale ma jedną specyficzną słabość. Pod kątem światła roślina ta zdecydowanie woli stanowisko półcieniste.
Zastosowanie zbyt mocnego oświetlenia, zwłaszcza w połączeniu z wolnym tempem wzrostu u tej rośliny, to proszenie się o kłopoty. Liście tej paproci stają się idealnym lądowiskiem dla różnego rodzaju glonów pędzelkowatych i zielenic. Ale i krasnolosty też z chęcią przytulą takiego listka. Jeśli masz mocno oświetlone akwarium, posadź mikrozorium w cieniu większych korzeni lub kamieni albo pod osłoną roślin pływających. Temperatura wody może wahać się w bardzo szerokim przedziale, od 20 do nawet 29 stopni Celsjusza. Suplementacja dwutlenku węgla nie jest wymagana i roślina poradzi sobie w zupełności bez tego doskonale, choć oczywiście podaż dwutlenku węgla wpływa na jej nieco szybszy rozwój i bardziej okazałą budowę liści. Kluczową sprawą jest tutaj jednak nawożenie. Ponieważ mikrozorium pobiera składniki pokarmowe prosto ze słupa wody za pomocą kłącza i liści, jest niezwykle czuła na niedobory potasu. Szczególnie przy starcie nowego zbiornika często potrafi się rozpuścić. Analizy biologiczne środowisk zamkniętych pokazują, że potas jest pierwszym makroelementem, którego zaczyna brakować w akwariach z dużą masą roślinną i małą obsadą ryb. Jak to wygląda w praktyce? Jeśli na liściach Twojego mikrozorium zaczynają pojawiać się małe, czarne kropki, które z czasem zamieniają się w powiększające się dziury otoczone żółtą tkanką martwiczą, to uwierz mi, nie są to uszkodzenia mechaniczne. Według mnie to jest podręcznikowy objaw niedoboru potasu. Roślina, ratując nowe przyrosty, wyciąga ten pierwiastek ze starszych liści, doprowadzając do ich rozpadu. To bardzo ciekawe zachowanie biologiczne, ale nie chcemy tego obserwować w naszych zbiornikach. I powiedziałbym, że regularne dozowanie potasu to właściwie jedyny obowiązek nawożenia tego gatunku mikrozorium w Twoim akwarium. Szczególnie jak masz mało ryb, bo jeżeli są ryby, to nawet tego nie trzeba robić. Przejdźmy teraz do rozmnażania, które u tej rośliny wygląda naprawdę fascynująco i stanowi niesamowity pokaz woli przetrwania. Można to zrobić na co najmniej dwa sposoby. Pierwszy to mechaniczny i w pełni kontrolowany przez akwarystę. Wystarczą ostre nożyczki i przecięcie kłącza na mniejsze kawałki. I tutaj mały tip uprawowy, że tak powiem. Upewnij się, że każdy odcięty fragment kłącza ma przynajmniej 3, a najlepiej 4 zdrowe liście. Jakieś takie miniaturowe fragmenty mogą obumrzeć z braku wystarczającej energii zgromadzonej w strukturze. Drugim sposobem jest tak zwana apomiksja, czyli wegetatywne tworzenie młodych roślinek bezpośrednio ze starych liści. I tutaj ponownie muszę powiedzieć, że natura wymyśliła to w genialny sposób. Kiedy liść mikrozorium się starzeje, dostaje uszkodzeń mechanicznych lub nagle drastycznie zmieniają się parametry wody, roślina dostaje sygnał alarmowy. Zaczyna wtedy intensywnie resztką swoich sił produkować klony na krawędziach swoich liści. Powiem Wam, że świetnie, naprawdę świetnie to wygląda, bo to są po prostu miniatury rośliny dorosłej na końcówkach liści. Z małych guzków wyrastają miniaturowe listki, a w dół ruszają brązowe korzenie. Mikrozorium pteropus to roślina, która jest żywym dowodem na to, że w akwarystyce nie wszystko musi rosnąć w podłożu, a najpiękniejsze kompozycje wymagają nie tylko światła, ale przede wszystkim czasu. Wybacza błędy początkujących, znosi zacienienie i potrafi odmienić wygląd każdego surowego korzenia w tajemniczy, zatopiony las. Jeśli zapewnisz jej swobodny przepływ wody wokół kłączy i przypilnujesz poziomu potasu, zostanie w Twoim zbiorniku na długie lata.
Niezależnie od tego, czy zakładasz swoje pierwsze akwarium z głupikami, czy tworzysz zaawansowany projekt w stylu Nature, ta paproć odnajdzie się tam doskonale. Pamiętajcie, że są też inne rośliny w serii filmów Atlas roślin akwariowych. Playlista znajduje się w opisie filmu. Powtarzam to jak mantrę, ale innego sposobu nie ma na to, żeby dowiedzieć się, czy Wam się ten film podobał, czy nie. Po prostu, jeżeli uznasz ten film za konkretny, uznasz za wartościowy, zostaw łapkę do góry i dodaj komentarz. Jestem ciekaw, jakie Wy macie doświadczenia z tą rośliną. Oczywiście też czekam na Wasze propozycje na kolejną roślinę do naszego atlasu roślin akwariowych. Zapraszam już na nowy odcinek, który jak zwykle w sobotę o 12:00. Powodzenia akwaryści, trzymajcie się. Cześć!